Nah, Bang. Lemang pesisir. Panjang deh. Panjang deh. Pokoknya tadi apa? Babi rumah dah. Banyak lah. Sampai isi lah. Angin ambiak lamang ko, guys. Yo, pasiak lamang, guys. Mau tapanggang lamang dek ko mah, guys. Ah, baso-baso itu lamang, guys. Ai, lah malonjak, lamang ko lah malonjak namo, guys.